Cepok Kanjeng. Apa tadi? Apa tadi? Suud lantas. Aluh kita magamel. Suksma. Bingung penonton kunyang. Né ngudiang pragina mara lekad milu-milu. Wah. Ledangang para penonton sinareng sami sampun ledang rauh ramé luar biasa, napi mawinang. Penonton membludak di luar perkiraan, apa makada karena gratis. Coba jangin tiket mangali gén. Jak telu mabalik. Sinampura niki semeton titiang sareng sami para penonton. Jakti, tiang nak pragina mara di telun. Polih kesempatan sané mangkin titiang riki ngadeg ring ajeng ida dané semeton titiang sareng sami mengiringi para sesepuh, para legend Drama Gong begitu luar biasa, pahlawannya seni Bali. Ngiriang legendaris, ngiriang senior, mara kedriki tiang ba maciri, di tongos mapayas ba maciri. Mara macelep tiang tongos mapayas, wih, ramé luar biasa. Parfumné lén JPU balsem. Jak bak di tongos mapayas, bak makaluk-kalukan dan tawang dah, wih, ada cucuné mai. Ada okané mai, ada kompiangné mai. Takon tiang, "Pak, saking napi, Pak?" Pragina, "Nggih, tiang saking Bangli, tiang niki ngiringin reraman tiang." "Oh, Pak sira?" "Tiang cucuné Yanu." "Oh, udah niki?" "Nggih, nggih nawang pingsan, tiang ngampilang," gitu. Hebat. Liu nak matakon kén tiang, mapan tiang nak lekad di Bangli, Bangli identik dengan Drama Gong. Liu matakon kén tiang, "Blauk." Blauk adan tiang. Liu nak matakon, "Blauk, draman bubar, seken draman bubar?" Sautin tiang. Tiang tegas masaut, "Drama sing bubar, ngalih sing ada." Sira uning berkat acara niki wénten sing alih tunggil odalan napi nyanya jeg rereh drama. Para sesepuh tiang tan ya maan penghargaan, polih jinah, mafoto, ngenah di surat kabar, ngenah di media sosial, tan nika makada seger. Napi makada seger para panglingsir tiangé? Prasida mangkin berkarya riki ring semeton titiang sareng sami, nika makada umurnya sehat. Yakti, jaman jani nak berubah, kasal bang suling sedih, kiap penontoné. Titi lulit, ya. Pidan ada suling sedih, penontoné ngeling milu siksikan. Waktu ni tiang di Penglipuran, panak tiang ajak tiang mabalik. Pang tawanga kéngkén Drama Gong. Mara manyunyi suling, "Ih, lulit." Ngeling putiné, kedék panak tiang. Bapak itu menangis bohong-bohongan. Panak bangsat. Jadi, cara tiang ba ngelah dilakoné perak. Rak, rak. Ini. Baru cewek. Pedro, lu nih uyut. Nah, ini bapaknya. Abian center. Mainang, Dék, mainang, Dék. Mainang, Dék, mik. Né grogi ngigel tumbén. Sing nyalang, kapa-kapa luas. Kana kapa ngalih sing ada. Ba ya kapah ngigel, jani mumpung ngigel ini. Ba ya tawang grogi tumbén ngigel, né ngudiang ngigel nganggon kaos kaki ngenah. Kén kaos kaki. Hah? Cai gelem apa cang gelem? Maksudné kén? Cai gelem macan ciné né usak. Ngujang cang gelem engkén? Ya sing matan ciné rusak, ada kulit batis orang ci kos. Oh, kulit. Nah, ngomong ci mumpung hidup. Sing, kadén nak kaos kaki, ngujang kaos kaki misi kuku. Nah, cang matakon kén cai. Engkén? Cang saja selem. Mula selem nyén sing nawang. Masa putih orang to artiné memfitnah artiné. Nah, cang matakon kén cai. Engkén? Kén saktiané selem kéné putih? Jelas saktiané putih, putih itu suci, bersih, saktiané putih. Ah, sing gunggun cang. Engkén? Nu saktiané selem. Adi bani depan umum ci ngorang selem sakti? Bukti menyatakan. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majunang taluh putih. Men? Yén siap putih, nyidang majunang taluh selem. Amah ya. Cang pragina di Bali tamplik sepur kan, jeng kaén. Adi bisa kéto? Di Bali tadi ada sepur. Wayah. Ngoyong, ngoyong. Ngenah pragina wayah, katos kulit. Nah. Ngudiang dong, ngudiang, ngudiang? HP-né munyi. Né pragina sombong, ada nak pragina ngangkat HP tengah kalangan, ada sombong. Di kalangané, bela di kalangané anu. Nyanan mati dah timpalé. Dia mah tulungan. Bah. Nah, angkat ya. Angkat. Engkén sih? Om Swastiastu. Ah? Ah? Udah masih ngocok, kata nak engkén. Adi sing ada ginyal ini. Sing ada sinyal. Hah? Sinyal. Oh. Lu ginyal. Om Swastiastu, inggih, inggih. Titiang perak niki nggih, drama lawas. Eh, orang cacah milu. Pecah kan, Ci? Nggih, nggih. Niki wénten jagi penerus, generasi penerus sareng ikut I Blauk. Nggih. Ah, cang ramé nonton duaning drama sampun lawas, ané betua kayak Imang ke dalam puri milu kénten. Nggih, nggih. Cang, akéh nonton, masyarakat masih rindu dengan drama gong, kénten. Nggih. Maaf, nyén né? Ini lemah peler, lem. Ini ngelak-ngelakin ati, dia center, ngigel dia center, de beloge, dengan depan umum lem lengah. Ada HP hidup, angkat malu, becik, Om Swastiastu, yén betawang, bareng ngomong. Nembur liung ngomong sira. Om Swastiastu. Sira niki? Oh, mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Ngaduk-ngaduk, eh, Nyai. Awak jeneng kakah cara dongkang ma mama. Adi cai répot. Engkén? Anak cang lakuranane. Engkén, Pak? Mama konén pupuk. Hah? Engkén, Mak? Ih, ngurah. Sing ada mulih. Mak, Mak, alih malu pedalem ya nyanan nya ya ke mulih nyan tu, Mak. Kalau di diana ya, Mak. Eh, ra, ra, ra. Eh, I Ngurah tu cucun ciné apa panak ci? Ci. Man? Cicing cang. Jelema sombong. Oh, ci. Oh, cicing ciné. I Ngurah. Kurenan ciné. I Jantuk. Adi longan adan kuluk kan kurenan. Beda ya. Oh, kurenan ci Jantuk. Jantuk. Kuluké Ngurah. Ngurah. Makecik uba bangkung. Ubuh. Nyadané. Déwi. Bangkung Déwi. Engkén, Mak? Nah, maksud ngayah kan mulih ngleklék ke kafe. Nyén ngugu barang rongsokan. Takonin ba mama apa engkén? Mak. Ba mama. Ah. Mama lu, Mak, dong anti apa-apa. Mama sing maem nyanan kumat penyakit mamah nyan. Sakit mah gitu. Tuh, sakit mamah. Engkén, Mak? Darang nasi. Udah tuh takonang. Tuh bé gerangé beten kekebé, Mak. Lemah ngawak, lemah ngawak. Ada mama ngaba bé gerang. Ya makejang mama ngambil bé tutu. Engkén, Mak? Nah, nah, Mak. Selamat tidur, Mak. Nah. Semoga mimpi yang indah. Ah, salam cium, Mak. Mah. Iya, ning orto rago nelek ning. Halo. Ah? Ngene. Iya. Lamun sing ngelah etika, estetika harus ngelah di pragina, ngawag ada dengkik-dengkik di depan umum ngangkat HP. Ileh. Alusang. Si alusang. Nah, alus bisa, cang. Oh. Rengas bisa. Pang alus. Woi, sing ya alus kéto maksud cang, jelema lang. Beli, cang. Ya. Oh, cekan ada. Swastiastu. Om Swastiastu. Adi buat meneh ci ada ujang. Halo. Swastiastu. Adi sing masaut? HP mati né. Sangkal ci da ngugu HP. Jelema ngawag HP mati jak ngorta. Sangkal mani-mani da ngugu HP, tawang ci HP. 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 Engkén? Harapan palsu. Jani kéné né. Artiné né kan ajang reunian. Reunian para sesepuh, para legendaris konyang turun gunung, makanya antusias luar biasa. Kau ini balik berisik. Oh, yang alus dini. Oh. Yang ngaokin. Nah, nah. Dramané mula kéné-kéné, benang-benang kéné ngoyong. Hah? Dadi cang ditu ngoyong dadi. Yén ditu, yén sing benang kan bungit itu lakon. Oh, pragina mara ibi. Padahal duasa ngaben bulan Agustus nak belewat, nang udang tabuh menék bia, Bang. Boya tawang né pesu. Penabuh sing nolih situasi dan kondisi. Ngeleklek pragina tua angklung gamelan. Né pragina soléh, da ya milin san tabuh. Apa ya gamelan daripada Cang dadi pragina. Engkén? Sing memilin tabuh. Men ngudiang bade tabuh cak igelang ya bedik ibuné, engkén? Igelang tabuh, tabuh apa to? Ané mara to. Hah? Tabuh angklung bejelas. Tabuh angklung? Beneh. Yén angklung tabuh apa? Tabuh bangké. Yén bangkéné tabuh anggo ben angklungé kéngkén pantesné? Men harus ngigel. Ngigel. Men ci pragina. Membalih calonarang. Sai dibi cang ngigel calonarang? Engkén? Dibi calonarang mengkéngkén bangkéné. Ngigel tegena kén masyarakaté. Pang sing pelih dalam penampilan kita terhadap masyarakat, publik, pencinta drama gong. Mani puan, don nampilang drama legend nah. Men? Calonarang adang. Kan gong bangsat iba. Anda tidak senang dengan saya. Jangan demikian. Berbicara atau bagaimana komunikasi penampilan orang tua. Ngeleklek angklung berarti ngadakang pragina kengelan bangké to. Sing. Sai menang kengkeng. Sing ya kéto. Men? Nak onyang ida daniné kangen. Kangen ya? Kangen kenci. Makané rauh, mara gén tongosné payas, mara tekup. Wih, ibu-ibuké konyang aba api, Pétruk, foto. Lu saja? Ada ibu-ibu baju pink uling di kapal. Wih, video aja, aduh. Duh, Kak Pétruk tumbén tepuk nu hidup kan pematir. Pétruk. Men? Engkén? Kadéna bemati. Bemati. Makané kesiap, kadéna atmené mai ini. Yén cang ketemu tekén penonton, pencinta drama gong legend, sing jatmané kenyataannya, saya masih mohon doanya. Semua pada para penonton, biar panjang umur. Bisa ketemu, Malam ini, cung orang atma, Anda berbicara boleh di depan publik, tapi jangan mengundang masalah. Orang ibu-ibu kéto, ibu sing ada ngomong kéto, cai ngomong. Wah, bungut traktor, bedikin ngomong dah. Dong masalah. Apa, Gen? Menangklung? Men, ini timpal cang ini. Timpal. Men setia kawan. Setia kawan. Wih, yén sing ada legend-legend ini nyén mendidik cang uli pidan. Penabuh hebat. Penabuh hebat. Benar. Benar, cai. Cang ngerti kén cai. Cai jelema lekad di telun, Anda adalah penerus generasi. Saya akui Anda, tapi jangan demikian sama orang tua. Mara leklek nak tua. Ini aget nih. Nyén kadén panitiané sing tawang. Tumbén, wéh, PKB sing taén tampil, cang tumbén jani. Wéh, iring drama gong, sisan-sisané jani idup. Tampil. Artinya optimis Petruk ke depannya dramanya kal bangkit. Pasti. Oh, bangkit karena? Pasti bangkit. Tapi ada petakon, Jang. Apa? Kayang dramané bangkit, ci nu idup. Ngaduh kan sing bani nyawab. Makanya metakon kencang. Yang bani, hah? Langsung ke gong. Hah? Ke gong, melang yang dukunglah orang tua. Biar lestari dalam penampilan. Dong angklung gamelan, berarti Anda tidak setuju. Setuju lah tidaknya. Yang penting kéngkén dukunglah orang tua untuk penampilan legend-legend pada malam hari ini. Yén angklung dadi gamelan, yén ci dot karena ci sebet cang. Hah? Gamelan angklung, calonarang mani puan, dot drama. Woi. Legend ada drama, lah drama-drama ni sisan-sisan idup. Wah. Ya calonarang ada. Udah masih calonarang. Cang sing sebet. Saya takut. Alih. Liak abian kapas. Liak Sanur. Waduh. Aku udah ada liak. Waduh punya. Sing ja punya. Man? Dorang punya, nak tua ngomong. Mumpung kesempatan tampil, jani pengedeng penelah cangé dadi pragina. Undang cang liak, aku udah ada liak. Dong orang liak mara melajah, mai jani. Amah I Petruk. Ampura pamedek, he. Ampunang tiang niki kang makta sesabukan ten wénten. Tiang jelema Bangli jak ama molos kan pang taén pok amah ke liak. Ya kali, aku udah ada liak. Tang-tang mai jani. Ngayah cang di Art Center pang taén amah liak pok. Sing ya amah liak, kadén ci blog-blog liak Denpasar, kadén blog-blog liak abian kapas. Adi, adi. Duak-duak liak, yén mai seken liak sing ci ama cang ama. Cai ama. Mon. Liak lengah. Nyén kel ngamah kéné kulit keriput isi bedik. Ngalas ama. Mai liaké cang ama. Nyén ngundang? Ci. Cang ngundang. Mon. Liak pengeng to. Pengeng nggih. Sing ngundang ané sing ngundang amah. Ya mula saja liak wanén. Penelah titiang ampura ring pamedek sareng sami. Sané nonton wenginé mangkin. Mangkin malem polih kacunduk matimbang wirasa ring déwa titiang, penelah titiang dadi jelema. Jeg kalih. Liak Badung, liak Denpasar. Waduh. Mai jani, amah I Petruk. Harus jani mai. Harus jani. Adi usah jani kena. Bani mai liaké. Engkén. Amoné ramén né. Sing. Yén cang di raméné bani ngundang di sungai ampura. Ini bersing nawang unduk, kéné bang ujang ke mengundang liak drama gong, nah ngawag. Bé yang kéto tu ngundang. Penabuh melajah mani puan ah. De penabuh peliang tu. Men? Anak sebenarnya kehidupan di dunia aja kehidupan di kali di tuané nak patuh. Patuh, eh? Contoh. Contoh. Yang di kehidupan dini, di gumi ini demen magambar. Sekala. Di sekala. Bener. Di kedituané demen magambar. Ini sekala. Ah, yang jelema pas jelema nu idup demen ngigel, di subané sing nu di kali dituan nak ngigel masih. Bola apa-apaan to? Benar, pemain drama kéto masih. Kira-kira? Dini ngigel drama, bendan sing du ngigel drama. Pasti to. Oh, contoh waktu contoh. Karya gedé di dalam puri. Nah, to, Bo. Makejaran karya. Hah? Wih, konyang pemain drama ini di jeroan ngigel drama ngaturang ayah. Biasa to. Wah, ini bobo melinggih konyang. Almarhum Sugra titiang. Gangsar gingsir di jeroan. Gangsar gingsir. Di jeroan. Dadap. Ayo. Gila, Ubung Batukaru. Nah, tuh. Bo MPR. MPR. Merajapati. Konyang. Mancung kejang. Gangsar gingsir. Gangsar gingsir. Dadap kiul. Dadap kiul. Konyang. Bener. Dolar pasangannya I Petruk. I Dolar ngeling sigsigan di jaba dalem purine karena sing ada ajak ngigel. Pang sing sebet ngelah nyama, pang sing sebet ngelah timpal, barengin harus ke dalam puri. Mari seken matimpal. Tuh. Amen ngeling nak mata pesuye, ci ujang bungut pesuye. Sing ada ganjel. Inggih. Para penonton sareng sami pinih untat. Mangkin titiang matur, mangkin polih. Sane pinih untat mangkin santen polih kacunduk ring dewek titiang matimbang wirasa. Pamuput atur titiang ayah ngaturang pangenang kayun. Benjang titiang berangkat ke dalam puri. Ledang ampurayang, menawi wenten atur titiang, laksanan titiang sane sampun lintang, ampurayang banget. Sampunang punika anggena sub sekel ring kayun. Nyak mati to. Nyak, udang sing. Men apa idin ci ngencang? Cang sing ide apa? Cang mati, pragat mati, pang sing cang meratin nyama. Sing cang ajin ci uling pidan masa sing idin apa? Sing, cang sing ide apa? Nah, pang luung pejalan. Lo pang luung pejalan cange. Hah? Luah cang ke dalam puri, pang sing paling pejalan cange. Tulung atuang cang kemunah. Engken mendep. Jelema beler. Ada gitu? Ngujang ci mati majakan ci mati mati ken. Yen cang umpama mati, kan di dalam puri paling kewah mati cang. Yen ci sebenarnya berpikir ci nak aluh mati. Tinggal mati ken karena di dalam puri ci ngerah orang dalam ditu. Badung ngurusang ci itu begini hal mati kan. Wah, akhirnya mare teko mai truk. Yen cang nyen tawan cang. Dolar ci lah timpal, dadap kiul ci, konyang ci, masa cang. Cing ci. Hati-hati Anda anak muda berbicara di depan publik. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Pang sing mai penampilan bena drama gong legend, ngai masalah, cang mati majakan, cai ngadakang cang, painggalan bangka, kengken kena cai. Pang sing ada ngelikadin pejalan cai ni. Anak muda boleh berbuat, boleh bertindak apapun semaunya. Pang sing awak nak ketua ngomong, de pelih kang cang. Anak-anak muda lahir belakangan boleh aja. Engken. Ada sini. Ketemu jani drama lansia. Sing, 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 sing. Ngajak nyama ya kan? Apa ujung niki? Ujung pangkal? Cang ada kamu pang mati? Nih. Blauk. Blauk. Lemah benar tuh. Ada kamu ada kamu mati nih. Nak metakon kan? Metakon. Apa yang metakon berarti ngadakan mendoakan tanpa yang kalian bakal. Orang siap. Udah siap kayak gitu. Moyo, moyo. Moyo, hei. Woi, woi, moyo, moyo. Moyo. Yong, oyong, oyong. Ngoyong, ngoyong, lebang, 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 ngoyong. Lebang, kakek, kakek. Hah? Wah, raja nih. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Sekarang ada aku tadi main-main. Ayo. Oke. Oke. Aing geus nua. Hah? Nyen kedeng gemelan tuh. Nyen pok, tuh lawan. Lah ngudiang-ngudiang ci di semeng sana. Miaga, mesti miaga masalah bangke. Bangke nyen, bangke nyen ya keji. Bangken pinang, bangken jelema. Perak lengeh. Petruk ada mati, sing nyak harusnya ngelah inisiatif. Petruk sing nyak mati, perak mati. Cang mati. Cang dari orang-orang dalam itu. Mara cai tua nia. Jep ci cai ban ci pang énggal mati. Hah? Yén juang bener né di subané moni jani cai ajak gelah ajak bener. Iya. Bener né. Jak liang kena ké jam misi ring kéné ring kéto. Iya melajah. Kéngkén carané banyak liang. Dengan uyut, dengan biota. Puniki kanggo. Wah. Hah? Adi ka aku kéngkén. Magenep ini ngenen tas sepolone nah. Kangku geranya muli babakan. Drama sing dadi muka rahasia. Oh. Mangku, mangku. Oh, sing. Mangku. Maaf ya, Pak Mangku. Yén sing deh. Cai mula uli cerik ngempu satmaka bener. Nggih. Jeg ni kepelek tasé kangin makaon nah. Do nak bener gitu nah. To, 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 munyi itu, bo munyi itu. Kéné nak bener né. Nggih. Yén bo cara munyin bener ngajak Pétruk mara, nggih, gaé liangé, gaé kena pang nyak bagia, pang nyak luung, makelo ba idup. Oh. Jak kenyem mangkin iba. Kalau gelem sangat kenyem. Ah, ada mau kenyem iba. Nyak, makelo di balé né ngoyong. Ra, Ra, misalnya ngigel drama, pemain dramané bedak, dadi ngalih yéh ke belakang. Nih, iya kan. Bedak, cang bedak. Metakon. Kolam selian. Dadi, dadi. Oh, nah, nah, nah. Kéné ya. Beneh né. Cai ajak Pétruk. Ya. Yén kéné unduk bener mong jani, kéngkén beneh né. Nah. Ibur. Sing alih pang liang keneh bener né. Bediké ngaé uyut, bediké ngaé masalah. Nah, tuh, banyak aman, tentram, damai bumi Bali né. Cai perak ngelah kelebihan. Tolong jangan sok ego. Cang ngelah kekurangan. Saya terima dengan lapang dada apa syarat Anda. Oke, saya terima. Tuh, pang kéto, bo. Ya, tuni ki ngomong kéto dibuang, bocang nop. Lah, jani kéné. Nggih. Engké makali. Yén mula baktin cini kén murub kén bener. Nggih. Jani kéné. Ibur bener jani. Gampang. Malam minggu, malam minggu untuk libur gampang. Besok kan minggu libur. Eh, ngibur, ngibur, libur, ngibur. Ngibur tawang ci malam minggu kéngkén. Gending-gending, cau. Magending, magending. Banyak liang keneh tawang. Gampang. Nah, nah, nah. Nang tegarin. Malam minggu, malam minggu. Adi jeg ngereres kéto, adi. Bisa ci magending, di. Wah, ngawak kan. Ni lawan. Kadang sing bisa penyanyi. Beleng, penyanyi. Iya Agus, Pirato. Nyén ngurukang. Nyén, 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 nyén. Pirato, Wirato. Hah? Pirato. Nah, yang penting kan bong orang. Pirato tuh nak atmo tuh orang ci. Nah, ini magending beleng. Lembut saja, ente bisa ci magending nih. Beh. Yang tegareng, tegareng ya nih. Malam minggu, malam yang Sing kéto. Sing. Man? Kéné. Oh, mriki ki kal kelih, kelih. Nak sing kéto, sing gending malam minggu ya. Ah, kéné. Sing ngaji dua gén tawang ci. Ci bisa ci. Siap, siap. Magending. Malam minggu. Magending. Malam minggu gending, Kang. Oh, malam minggu. Ah, kéngkén jeg malam. Malam minggu, malam yang panjang. Nah, tuh, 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 tuh. Tuh, mara, bedingah ci, tuh, bedingah ci. Kawan. Malam minggu, malam yang panjang. Ah, tuh, bo. Tuh, kan tawang. Nah, mungkin ya tawang, untuk yang kawan. Nah, jadi kéné nah. Nggih. Cai ajak Dadup, Pétruk ajak Perak. Nggih. Yén ci sing bisa, tinggal lagi banci. Nggih. Da ci ngugul-ngugul. Oh, ngénten. Nah, yén bebisa, lanjut, nah, sangetang dadi, bo. Oke, satu, dua, tiga. Dengar ya, nih. Ingat. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang ajak pacaran. Pacar baru buat kenalan, kenal di jalan. Gatot Subroto. Wéh, cek tajan budaya nih, suba daya nih. Mesti ci bisa, Nak bener nu inget-inget di pidan nak kéto. Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Nah. Kéto, naké jak. Nggih, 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 nggih. Awak jojog Gatot Subroto. Orang tinggal di mana? Nggih. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Singkatan kata tanda kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Mati onyangan meluap lauté. Tsunami. Jak sajan makita jak nguap nasi bungut nah. Bé oré dia sing bisa bener tengileng iba. Truk, Truk, pawang cang mabalih kena. Karena pas ada lagu ni cang kena lekad. Oh, tuh, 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 tuh. Kéto merasa ya sing bisa tengileng ibané mabalih kén tawang ci. Nika pelih nika. Dugas ada lagu ni lekadang ibané. Apa lekadang ibané? Pidan, adi sing gaé nak. Kan cai ngelah panak kéto. Iya, ja kangguang iban. Kangguang iban. Ngajon ya. Iya, sing aku ini lagi panak. Iya, panak sareng sami. Iya, pidan, robak penonton sareng sami. Titiang sampun madué waris seniman drama gong satu-satunya anak titiang nomor 2 Blauk. Ingin melestarikan seni dan budaya. Mangda tetep ajeg Bali, kénten panguné. Tuh, tuh, tuh. Wéh, lima wéh. Oh, iya, Bang. Genit. Eh, aman genit Dori apa Dori? Di depan lah atin kamera liu. Tapi tukang kamerané genit di néné, ada di néné angkasa. Itu tukang kamera belog. Jang pesan jelema. Lanjut, ya. Lanjut, kéngkén, kéngkén jadi né. Jatuh cinta, jatuh. Ayuta. Ah, jatuh cinta. Ah, kalau tuh, tuh. Jatuh cinta Ayuta, tanggal 1 Ayu tu, tuan aji Ayu ji, Cina bolong Ayu long, longan semat Ayu mat, mata sera Ayu ro, rokok kretek Ayu tek, tekor bubuk Ayu bo, bubuk. Geng ni nén nasi bungut nah. Sajan pesan, adi kema lakuang gendingé belong nyak ngantun jeg. Yé Ratu. Ampunang kénten bapan tiangé kéné, Mas. Akuin ci di bapan ci. Oh, nah, iya sing akuin ci. Panak, ah. Oh, kénten. Kan? Jeg, mana kéné, kéné. Ci bujang lega. Yén dadi ban keneh jeg makita sing nanyuk dasé. Jeg magenep ada misi jeg élah ci ngejer-gejer batis ci. Né nang suéca Widiné banyak idup. Makelo wayan cek kepéléngan nasi. Wéh. Adi makelo dipéléngin. Nyén tunasin ci rayunan setiap hari ajengan. Nyén kal ngamah bener sai-sai. Apa sing ngejo makelo ngamah-ngamah? Mulai besenggol. Dari jani, ayam geprek. Mana capcay. Ayam geprek capcay. Men pis bong lah. Ai. Ai, sing bener ke bang ci pipis ni, dija jeg ngalih pis. Ah, sing bener ngomong ci ngalih pis. Sing monto cai bos ai. Bangun, bangun. Orén jani. Yén bawa ada tegak ai boy-boy sing kidang bangun. Kénten. Kénang kubedikin ngamah arak kan. Ya, yang kan ngikutin bagaimana perkembangan zaman sekarang. Yang biar orang tua, tapi anak muda bisa minum, saya ikuti. Pelih nak tua. Sing, ya. Pang sing tiang mak cai petel ke. Cai je numpel ka amah ni. Itu ada deh budaya tolong tu. Budaya. Arak tu, bos. Minum arak tu. Pati, tapi pati punya. Ring. Ah, mara minum liu. Sing jangan, oh, makale orang tiang punya. Punya, ci mau jalan bos sing ngidang. Batak pengang kan. Itu masalah tapi yang ukuran tiang. Jadi gini nah. Enggak, enggak jalan makan. Make pun api makale. Kene jani ban. No. Yén keneh-kenehan bener sing ada. Betul. Yén alih mula kawirian keneh, kawirian Unduk ke dini. Kesugihan. Kesugihan ba sing ada. Buncing, sing kalah. Sing ada nyanang padé. Sing ada. Dini di Karang Buncing. Kéwala ada di Sebeteng bener. Wadah, napi to? Né jani unduk cara idup pang nyak pragat. Né madan ngelah somah, ngelah kurenan. Oh. Kéwala bena sing bisa bena kal ngelengkara, ngelemas sing nak luh. Mapan keneh jeg suba sugih dogén, ngungkulin keneh bena né. Mangkin apa napi? Jani kéné ban. Nggih. Pang élah, pang sing ngelemas sing nak luh. Nggih. Pang nak luh bakat, jangkutin sing kanti ngalih kema mai nganggurin bin. Jak alo. Jani Aji kal anu I Guru kal tagihin jani. I Guru, makaya gedé. Ah, tagihin jani guna-guna pangasih, pang aluh ngalih aluh sing bisa ngraos. Ngalih. Dong ngalih pangasih, men pangasren. Menapa? Pengaran cemara sing. Menapa? Asal tepuk. Rayu, kalau tidak perkosa. Hei, do memperkosa, Hah? Uruk alam mangkalik itu. Oh, gitu. Bogolan asing kan. Oh, gitu. Nggih, mangkin sampun napi ya? Mai jani alih biang bener. Oh, ya. Ah, alih biang bener malu. Nggih. Ajak mapitung malu, yén ba sarat biang bener kang raos. Oh, gitu. Nggih, lurus. Nah, jalan, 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 jalan. Nggih, nggih. Jadi, masuk aja. Oh, masuk aja.